Ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ Bank Sudan ɛ ca waŋ canɛ min guic kɛl. طيب يا جماعة، طبعا بنك السودان المركزي الآن اتحرق كله من الطابق الأول لحد الطابق الأخير. هسه شغال النار. توقع الله يسترنا. طبعا بيننا وبينهم شارع بس ما في حاجة، أقل من مسافة بتاعت 10 أمتار. يعني لو وقع النار من الطابق الأخير في مبنانا خلاص، الله يستر. Bɛŋ ɛmɛ wa jɛn duŋ Sudan ɛn dan ɛn ca waŋ kɛ kui̱ ko̱r dan ɛn tuɔɔk cäŋ guic kɔnɛ. Mi kɔn guic kɔnɛ, tha̱a̱ŋ nath kɛn dɔ̱ŋ der a branch kɛ tha̱a̱ŋ nath bä kɛn der a mɛny nɛy ti kɔn ŋäc Bank Sudan in di̱i̱t ɛ wi̱c kä Khartoum. Kɛ ko̱r ci tuɔɔk, ca duël ŋuan ca kɛ bok, cɛ dee kɛn ca jɛ bok, kɔn mɛ, jɛn gua̱th dan ti kuak diaal ti kɛ thi̱n, ŋäc kɔn ti ɛn ko̱r ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, ko̱r mi di̱i̱t, mi ci cueer bä cɛ kɛ jak wä dee kɛn, ti jiäk dee kɛn lat bä rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan. Bɛŋ mɛ jɛn bɛŋ dan ɛn ca lat wä ci waŋ, bia tekɛ mal. Bye bye.